जों tabok naileinai IBPS result sarokmani hingke IBPS ni CRPPU omhaini final result saroklaha hingke nirok naigi nailedi nirok ni login kaigi result sarokmani mark rok busuk malang bohai rok final result rok laha hingke nailei mahata hingke IBPS probationary officers hingke the management trainee recruitment 2021 o najangmani hingke application khaimani hingke application hingke tabok 20 tarik ni siming October 2021 o apply khaimani hingke apro recruitment najangmani ta date publish khaimani bro hingke last date hingke 10 tarik November 2021 afro last date hingke boni da hingke exam chengmani hingke November December rogo exam chengja hingke te admit card rok hingke afro 20 tarik rogo romani hingke main exam preliminary exam hingke tabo January 5 tarik o exam rok najangmani ta hingke main admit card rok nokhamani bohai rok pura details hingke te interview rok bopro rok ni sing lab interview rok bo niro February go maromani boni result sarok lahata hingke kenani siming result available ke nuknai ta or jaga hingke roi rojak borok hingke total post hingke total vacancy ta probationary officers PU hingke management trainee MT XI omhaini total post 4135 bohai post tongmani hingke bachelor degree hingke apply khaimo mani hingke Bank of India ta BOI or jagan total post 588 bosuk post hingke manage Bank of Maharashtra BOM total post 40 bohai hingke Canara Bank or jaga 650 hingke Central Bank 620 Indian Reserve Bank Punjab and or jaga Eco Union bahai thung pura details or jaga rojak dong bun nirok apply khaijang hangke naigi nai ready ta bahai ke apply bono naine hingke tabo or jaga thangde download final result o jaga click khai kena omai ke registration hai ke roll number bahai roge password roge login khai hingke te or jaga captcha code bo type ma khaine hai ke captcha code type khai ke login khai ke naigi nai ready ta hingke nioni result nong nai khanani siming hingke nirogani channel katal kho subscribe khai ko tong hangke subscribe khai di omha hingke sang ko tei video rok snage bkha basa oi phai uta tei hingke aseng joto na hambai